Баксалаштар. Хамыгыз. Берәүләр өчен бакса туендырысы, икенчеләр өчен ял итү урыны. Ташландык баксалар нинде ял мөһимде ул. Матур бакса гына күңелгә ян бирә. Ә уны бирә усылдары күп. Берәүләр үзләренең баксаһын матурлай, икенчеләр башкалар өчен дә тырыша. Ана шундай оста баксасылар менән дә таныштырыбыз бүген. Вакыт тыгыз, ә күрһәтер нәмәләр күп. Әйдә кузгалайык. Бүгін программала ракари эшләү серләре, универсаль мейес, заман сатауык китәге, агастан бакса һәм йорт яһаздары, көлке түтәлендә шишмә мажаралары. Бай баксага шәп фото, конкурс дәвам итә. Вот матурлы. Хамыгыз. Баксалаштар, без үткән тапшыруларның берендә альпинарий һәм ракари турында, уны ничек әзерләү, эшләү турында без һеҙгә һөйләргә вәгъдә иткәйнек. Ниһаят без бына Балташ ерендә таптык шундай матур ракари, Зәвия. Ошо эште һеҙ ничек башлап ебәрдегез? Мы начали с того, что нашли вот эти два камня. Умудрились их сюда привезти, установить. Но потом надо было что-то дальше делать. Решили купить куст. Хотели форзицию сюда. Этот не цветет, но мы придаем ему форму шара, и, в общем-то, он сюда вписался, мне кажется. Камни есть, вроде бы хочется, чтобы водичка была. Решили сделать небольшой прудик. Но вот вы приехали немножечко пораньше. Мы хотели его еще емкость купить, фонтанчик сделать. Ну, пока вот таким обходимся. Сәскәләрдә ничек һайланыгыз? Үҙегеҙгә оҡшаған сәскәләрҙеме, әллә мына ошонда һыу яратҡан сәскәләрҙеме? И есть цветы, которые воду любят, и есть просто, которые мне нравятся. Лилии у меня сидели совершенно в другом месте. Они у меня здесь второй год. Я их первый год пересадила оттуда. Им очень понравилось. Теперь я их не хочу трогать. Они так в прошлом году пышно цвели. Флоксылар да бар бит. Да, это флоксы. Они такие насыщенно фиолетовые, но шапки в прошлом году были прямо вот с человеческую голову. Мына абага тивәндә папоротник урыса бит, тегендә лә утыра, монда ла утыра. Аларны һеҙ ҡайҙан китердегеҙ? Уны бик үстереү ҡыйын, ул баҡсала. Этот папоротник, когда еще мы жили в Нижневартовске, нам привезли с Нижнего Новгорода. Вот мы его оттуда сюда переместили. Шул тиклем ердән исән-һау ҡайтып үсеп утыралар инде. Да, да. Булар мәктәр инде. Күп йыллығын бит. Да, это многолетний. Еще ничего нет, голая земля, они уже начинают цвести. Вот они уже отцветают, а ирисы только начинают как бы цвести. Ә был калуштардан инде сәскәләр сәстеген. Бәһәдә бер нәмә лә бушка китмәй икән. Монда суен утыра. Это муж приготовил свои калоши выкинуть. Я что-то подумала, думаю, дай-ка я вьющиеся какие-нибудь цветы. Цветы будут голубеньким цвести, и вот отсюда будет так стекать, как будто бы водичка. Ну и здесь для красоты. Не понравится, выкинуть всегда можно. Дизайнга бер өлеш индереп торалар, әйбет. Теге кояш яктыһынан нур алып, төндә яктырта торган фонарьлар, әйбет. Да. За счет солнечной энергии эти фонарики всю ночь светят. Һеҙҙең үҙегеҙҙең йыландарығыҙ да бар икән. Ой. Берәү түгел, икәү. Да, это мои любимые питомцы. Ай Алла. Уф, Алла. Ҡурҡам мин йыландарҙан. Һәр ираттың үҙенең генә яратҡан территорияһы була, ә унда үҙенең генә эшләгән һәм үҙе генә ҡулланған аппараттары була, үҙендәдер менә механизмдары була. Был осраҡта алыҫтан уҡ ҡарап, һоҡланып, ҡыҙыҡһынып килгән әйбер ул мына ошо һөйләшеп ултыра торған урындың үҙәгендәге плиталы, матур гына бер агрегат. Магазинда бындайҙы күргәнем юҡ. Бик ябай ғына мейес түгел.
Сері нешік деп етем. Сібірде ешігінде участок алғаш үй түзерге тұрып келді. Журналларда қораштырып, шундайрақ формада бір конструкция көрдім. Әйе. Мұны үстінде плитасы yok еді, мұнда наглухо заваренный еді үсті. Ну, қолғынлары как будто шундайрақ формада еді. Ойлап тұрам, надо же готовить то, сё. Плита. И решил плита қоярға. Плита аңлашыла. Астында мұның нәрсе? Мұнда духовка, мұнда топка, аста поддувала. Бұл бек экономный пеш. Коэффициент полезного действия мұның юғары. 3-4 полені yoğып жіберем шушында. И пламя мұна шулай мұнда духовка. Духовканы 4 яқтан урап ұзып пламя. Плитаны жылытып, плита астынан өтіп, мұнда турбадан шығып кетеді. Яғни һез халған баяғы утын киткәләре янып туп-тура менеп китмәй. Трубаға кетмейді. Улар ябық, бүтінләй ябық каналдар буенча китә. Да, каналлар. Мұнда перегородка бар, мұнда ашық, и мұнда ашық пространство, и мұнда полностью перегородка нашу отыр. Мен ал хуринтта тұрамын, перегородкасы. Міне перегородка уже мұнда. Пламя шушының үстінен өте. Яғни әйткәндә, баяғы эссе һава, кайнар һава безнең бұл духовкага теймәйенсә, Ішіне кірмәйенсә генә йылын беріп, урап, Яплап, урап. Onun için бұл теге тарту көсі хәгә тулыга тештен турбаның. Да, обязательно тяга готовы. Тягы гөжләтеп тартала. Бұл үзенең бөтә эшен эшләп, эссе һава сып китә инде. Печенка, бәрәңге пішірер үшін специально шәрім, мундирі пішірер үшін бәрәңгіні мұнда саласың да, қоясың, все. Микроволновка арып тұрсын. Да, 20 минут готово. Ішке да қойып пішірге алып қойып, мұнда шуғын қойырға ала, каша пішірге например, была, или плов пішірге ала. Бұны мейіз, бұны микроволновка, бұны үстінде, Подобие, да. бұнда отыртып кастрюльден аш пішірге алады. Бұл өстәткен 3 в 1. Әһеҙҙең бақсалаштар ошондай ук кәрәкле, матур конструкцияға буһа, файдалы конструкцияға буһа, беҙгә әйтегеҙ, беҙ уны килеп, төшөрөп, һеҙгә күрһәтербеҙ. Мынау йорт көләндәрен һәлешләгән бүлмәләр. Мына аңлашыла. Ошо 3 мөйештәр. 3 меш мұнда, мына, пешен солына, пожалуйста, и сразу бір мына кормушка. Iki яқнада, iki клетканы ошата. Бияққада мына, бияққада. Мұнда мына сетка қойылған. Шол сетка шон тортып алып үзләр ошайлар. Бияқтан тоже шолай ошайлар. Мында ла шулай. Шолай жайлырақ болсын, өзіме іш язырақ болсын үшін. Порода как бы фландер, только ит үшін диетик ит. Самые диетические итлерінде. Минимум холестерина, минимум жира. Максимум файда. Тауықтар өздеріне қайтып барып қарап кетегел. Ертеңсәк, олар өздері келіп сағалар істен, баяға түннел бұйынса, кес бұға, әуай бұлыға түнелге өздері еп кетелер ме? Кіріп кетелер. Хел сығып команда бермейгіз ме? Жоқ, бермеймін. Әдәгірдәлі өздеріне тауықтар қайтып баралар. Ошында ма олар? Мұнда шушы іші барқанда. Тегіне иніп тұралар, баяға тыштан, прогулкан иніп келе аталар. Мына бұл неме бұла енді бұл неме? Вентиляционный труба. Бұл квадратный формада, ішінде бұл квадрат дүртке бөлінген. Не үшін дүртке бөлінген? Одинаковыйға. Үсті на крыше. Hər бір квадратта, hər бір яғында 2-шер тишек тишелген, 4 сантиметр диаметрда круговую. 8 тишек. Түрлі яқтан. Мына жил қойсы яқтан үрмәсін. 2 штрафадан үріп кірте, 2 штрафадан мұндағы спорты воздух кіргәші. Аңлашылы, жел кегені мұнда асқан шып кетелі, бұндан үскі тігінен сып кетелі. Естественно, вентиляция. Әгерде ел тияқтан кеге, тігінен саф хава келе, бұяқтан сып кетелі. Да. Без всякого электричества, как бы и принудительная вентиляция получается. Гениально. Тауықтар ерлай, аша берлайла өтелер. Ну да, ошатсан ерлайлар.
Мында тоже мынсы жейге енді ашыларга ябыларга шынген. Мында ла менеп түнейләрендә. Кис баха. Ну, күнә гәй шунда. Кыш көне ясаган. Жол бердә кыш көне суык көннәренә. Вот так опустил и все. Гениально. Әди багай мына бу һеҙҙең тауыҡтарығыҙ зайтам. Улар йомортҡа өсөнмө, ит өсөнмө? Ну, вообще-то несушкалар, йомыртка өчен алдык. Йомортҡаны ҡайҙа һалалар? Оялар ясадым. Яһап ятағыҙ инде. Мына шуны стенаға беркетеп ҡуярға. Мында еще перегородкалары була. Мына шулай мына. Был 4 бүлмәле квартира. Вообще бер 4-5 тоотка бер оя кирәклеләрендә. Тышта йөрөр өсөн майдансыҡ бар. Искән йөрөр өсөн төннөл бар. Йоҡларға мында йылы һәм яҡты, һава алмашынған урын бар. Нимә ашатаһығыҙ? Берәңге пешерәм, зерно запариваю, пешерткән җыеп, үлән җыеп, турап бирәм, берәңгегә ҡушып. Мында припастар, мында зерно. Сухой паёк. Моноһы нимә? Ракушка, мысы ракушка. Тоже оларның ашказаннарын эшләтер өчен аларга таш кирәк, менә ракушка кирәк, мел кирәк, кальций кирәк. Был натуральный источник кальция, магния дигән. Һеҙҙең тауыҡтарығыҙ теге фәнни күҙлектән дә дөрөҫ туҡлана икән. Шуның бер ҡыҙыҡ Мәмәт, нисәп унда һеҙҙең 2 өлөшкә бүленгән тыштағы майдансыҡ? Бер сере бармы? Ну, сыры шул үлән үстерергә кирәк тауыҡларға. Үләйтергә кирәк, воздухын подышать, солнечный ванна принимать. Үлән чәчкән җиргә чыгарсаң, алар тибеп үләнне йолҡып бетерәләр моментын. 5 минутта юҡҡа чыгаралар. Шуңа 2-гә бүлдем дә, бер ягына үлән чәчтем, пока бер ягында алар гүләйт. Сонан бу якта үлән үскәч, бу якка буларны прогулкага күчерәм үлән. Төнөл аша. Төннел аша, төннелне сузам да, бу якка күчерәм үлән үскән җиргә. Теге якка үлән чәчәм тагын. Улар үлән дә ашай, мындағы емдел ашай һәм ҡояш ванны ҡабул итәләр инде. Да. Курортта ғына үрсәләр һеҙҙең тауыҡтар, курортта ғына. Мы не только садоводством занимаемся, это летом. А так вот я люблю выращивать цветы. У меня очень много цветов на всех подоконниках. А муж мой, у него золотые руки. Вот эту подставку он сделал своими руками. Вот это кресло-качалка, стол, обеденный стол. В спальне стоит очень шикарная кровать. Это подарок моего мужа на 50 лет. Окна он сам делал, двери, все зеркала, которые у нас висят в красивых обрамлениях. Даже вот картины, рамки какие-то, это все дело его рук. Игрәк матур, Ходаем. Бай баҡсаларҙың кәмендә шулай булырға тейеш. Кемдер үҙ баҡсаһын биҙәй, ә кемдер башҡаларҙың баҡсаһы матур булһын өсөн тырыша. Ана шундай оҫталарҙың береһе Шишмә районының Ирек ауылында йәшәй. Әйҙәгеҙ. Барып сығайыға үҙләренә, ҡарайыға Мына оҫталар үҙҙәре сығып торалар. Һаумыһығыҙ. Бай баҡса ҡунаҡҡа килгән икән, рәхим итегеҙ. Беҙ шулай ул, ҡайҙа матур шунда барабыҙ. Һаумыһығыҙ. Сәләмәтме? Һаумыһығыҙ. Үтегеҙ, рәхим итегеҙ. Әйҙүк. Бәләкәй тәгәрмәс алдан тәгәрәй. Ҡоялы мин ҡунаҡларға шәй ҡуя торайым. О, мындай матур бәләкәй генә машина. Әлфир, һин әле бәләкәй саҡта машина уйнап туймағанһыңмы? Мына хәҙер истәй күн уйнап туйҙымы, юҡмы? Ну, элекке ваҡытҡа барып ҡайтасы килә бит. Бар, шуны күрәсе килә. Урам буйында тартып биреп булмас инде. Ну, матур итеп шәшкә ултыртып ҡуйсаң, бик матур тора. Аңлашылды. Тәгәрмәс әйләнәме? Тәгәрмәш әйләнә ултырып та йөрөп була. Настоящий ҡорағай, үҙебеҙҙең Белорецкий яҡларындағы ағаштар. Әйе. Хатта бер сөйҙә эшләмәгән ағас менән генә ҡағылған, ҡарағыҙ. Виш, элеккечә. Борғанша бер ҡоҙаҡта бер нәрсә лә юҡ. Бына бундай семәрле ҡойоно күргән юҡ ине әле. Бына бөтәһе лә натураль ағастанмы? Юкә, шыршы, бөтөн нәрсә кей мына үзебезнең ағаштар биш. В основном берген. Үзебезнең местныйда бар, Шишмәнекедә генә бар бына. Өҫтөндә теге садин фәлән төгәндән темир ҡала япмаған, натуральный тәбиғи ҡарағай. Безнең элекке
Кортаталар, ата-бабалар гүлдә шулай эшләгәннәр бит. Агач белән эшләгән. Кабык инде, кабык Элек бит профнастил булмаган. Менә бу элекке шәй булды. Борынгылыкты кайтарырга Бunda сылдыр гына куйып бергәлә инде әйбет. Билрасы да бар. Эшли. Менә һез илне үттегез бит инде әйбет. Ошо эшкә касанрак тотындыгы, нисә эштә? Ну, агач белән без бер 10 ел шөгыльләнәбез. Ну, озакы 5 ел ныклап менә шул декоративный менә кеше сорый бит инде, кеше ярата элекке вакытка койтасы килә, эләгәсе килә. Табигать тарта. Әти балай тирәнгә китмәгәне, ну, тәрзәләр, ишекләр агач эше белән шөгыльләнәдер. Балта саплары, көрәк саплары, бөтен нәрсәләрне эшләйдер. Буны даярлап бетәләр әйбет бу эшләргә. Малайым помогать, постоянно любой нәрсәне почти на уровне минем белән эшләй. Ну, шаккана пока вакыты җитми, укып бирегәч. Менә бу кабыкты менән эшләү катмарлымы? Бик катмарлы. Моны башта җыярга кирәк. Шуннан соң әйбәт кенә киптерергә кирәк. Кояшта киптер ярамый. Кояшта киптерсәң, нитә кәкрәя. Аны ышык җирдә сквозняк урында киптер. Күләгәлә майдып тор бергәндә. Әйе. Шуннан күләгәдә киптергәннән соң аны по размеру кискәләргә кирәк. Озын килеш обрабатывать булмый. Шуннан соң уже станокта үткәреп, яңадан обработать итеп нитәләр. Әйе, юкә. Карап торган матур эше уң артына күпме хезмәт. Нык катмарлы. Ойлар вакыт үтә. Эх, кыңгыраулы дуга, атлары кайда икән бу бит куй арбалары. Менә ысап та бу нимә? Ул ташкы декоратив әйберме? Буның өстенә ала берсә шешкәләр, ниләр белән утыртып куябыз. Цветочница дип атала инде. Бу бидә урынды. Әйе. Йорт алдындагы бидәр эшләнгән әйбер инде. Кемдер менә кәләшен утыртып бирә, кемдер балачагасын утыртып бирә. Мин иптәшемне утыртып бирим, менә сез кемне утыртып бирәсез? Күтәрә, 2 кешене дә күтәрә. Килограмм күтәрә икән. Кара бир утырып карый. 100 кило гарантия. Менә үзен сәвер айрым ихат айында бит. Үзе химак битәй. О, бал. Бу кире куйһым әллә. Менә көйе кемнең ихатасында тора, ул җитеш тормышны аңлата кешенең, что. Бай кеше. Бай кешене, бай. Элек бит авылда 10 йортка, 15 йортка бер генә көйе булган, анда берничә йортка гына бер көйе булган. Менә шул кешегә килгәннәр. Бер йортка 2 куя күп булмаймы ул? Юк, менә сүземнеке, анысын сорадылар. Кемдер карайлар? Әллә алалар шулай күп итеп. Сырайлар үтеп киткәндә күрәләр дә мотор итеп шаталар да. Безнең Башкириядән генә түгел, даже Казаннан да киләләр. Кемнәр шулай? Ну менә безнең үзебезнеке менә Башкириядән бик билгеле генә кешене әйтсәм, Зифа Панагаева килгәне. Сорады, бик көегез мотор, пожалуйста, миңа дә эшләп бирегез дип, эшләп итеп бирдек. Казаннан Салават абый килде, Фатхетдинов. Тоже күреп калды. Безнең якташын татышлы егете. Моды күзен яш ала хавалалар инде ул. Тәтешле ул аксайт һавы димесе утыралар инде, ошо куйга кар. Үзен үзе алдап. Бәлки йырлап та йөрәләр. Тагы монда нәмәләр? О, монда дагылар бер шәп арба бар. Я, буны мин утыртып йөрмәй торам бак. Сәңгелдәк бишек. Бу нәмәнән эшләнгән инде агастан? Бу карагай. Карагай агасы, биш мотор итеп менә кодагыдан иде чыкмый. Карагай ете аңгып тора. Бу бишектән, бу сәңгелдәктән бәпәй истәр аңгып торһын, иншалла. Бурынгы сәңгелдәктә эшләп бик дөрес эшләгән иде. Менә кемдер бәпәй китәләр, кемдер яңа туй яһап яталар. Ирек авылына килегез дә Әлфир агайыгыздан алыгыз. Әйе. О, кара, елгә әйләнеп тора бит. Үдәнән үдә ертирмәне түгел менә бу. Җирмән бул. Кайда? Җил тирмәне хәзер бит инде компьютерный век. Менә карыйбыз, ничә төрлечә тирмәннәр эшләр кем итә. Копировать итеп эшләү кызык түгел. Үзеңнекен китереп чыгара кирәк. Тотнур алдына нимә эшләйгез? Хезмәй һәм тәвәләр. Күр Аллаһ хезмәт. Эскизен яһаябыз. Эскиз ясыйбыз, сызабыз, параметрларын учитывать итәбез, потому что бәләкәй тирмәнгә зур крыша ямсыз була, зур крышага бәләкәй тирмән ямсыз була. Соотношениелары, ниләре тигез булырга тиеш аның. Менә уның бит исендә ниндәдер инструментлар куярга була микән? Инструменттар куеп була, скважиналарны коплап тора. Бөтен менә шундый кайсы бер кешенең валында бер нәрсә булса менә коплап заодно моторлык та була и сразу. Эскалация марка. О, монда әллә кәбестә тулла торган мискә. Бик мотор, бер нисә литр бар икән. Әйбәт. О, монда бөтенләй бурынгыса яшәп ятаһыгыз икән дә ул. Шулай,
Самауыр шәйі бигерәк тәмле була бит. Шулай шул. Элек-электән әниләр, әтиләр безнең шулай самауыр кайнатып шәй эчкәннәр. Без дә шулай яраттык самауыр шәйен. Ошо сама мөгъҗизәле әйберләрне эшләргә иптәшегез бер үзе генә тырышамы, әллә һез дә ярдәм итәһегезме, әллә осталар яллайһығыҙмы? Мин үзем дә бөтен станокларда да эшлим, Кит балта да әле. тотам, Әллә пышкы да тотам, төрле эшләр, бөтен эшне бергә эшлибез инде без аның белән. ир Бөтен эшләрендә эшне эшләйһегез. эшлибез. Менә арбала дипломдар ята, әллә күргәҙмәләргә катнашаһығыҙмы? Әйе, күргәзмәләргә йөрибез. Менә район безне Шишмә районы Шәкәрганы март айында выставка булды. Күргәҙмә. Күргәзмә Уфада, әйе. Шунда бардык, менә диплом биреп кайтардылар. Ә менә бу безнең диплом, Көмеш идәнгә әйе, 14-нче елны булды Салават районында бик зур сабантуй. Мондай дипломнар белән бер 10-12 район награждация ителде инде. Шулар арасына без дә кирдек инде. Менә без телевизор караучыларга әйткәнек, матур альпинарийҙар һәм ракарийҙарҙы күрһәтергә тип. Ирек ауылында ла уңғандарҙың мына дигән ракарийҙары бар. Ошоны эшләү идеяһы ҡайҙан килеп сыҡты ул һеҙҙә? Ауыл ерендә бик эшләп бармайҙар бит. Безнең бу шешкә астында сливной яма. Сире бар икән. Әйе, сире бар бу безнең, сирле. Шул кишкә торса ямсыз бит инде. Әйе. Цемент, бетон ямсыз. Без инде уйладык та, балчык алып кайттык та, кулыбыздан килгәнчә кайдан инде матур шешкәләр күрәбез, алып кайтып утыртабыз инде шунда. Аның сире шул. Менә бу ташларны без Зилим елгасы буеннан, Афурия районынан. Архангельский район. Архангелдә. Әйе, су керегә барган җирдән төяп кайттык та, менә шулай эшләп куйдык. Әйтсен дус, мына тәүге ҡатын-ҡыҙ космонавт кем булған ул? Умырлы корчик. Ҡара һин белә икән. Мин Тишко әйтер дип уйлағанмын. Географияны өйрәндем дип әйтәңме? Әйе, өйрәндем биографиясын. Әле динозаврлар бер нәрсәләр булмаганда бу умырлы корчик бөтен җирдә ашып йөреп чыккан. Тимеркесенә утырып. Шулай бер заман Умырлы ҡарсыҡ беҙҙеңсә Мәскәүгә инде. Дейеүгә ҡунаҡҡа барған ти. Дейеү өс башын тотоп уйға ҡалып ҡайғырып ултыра ти. Бәй ниңә ҡайғыраң ти? Һинең башың өсәү бит, уйла тип әйтә ти. Дейеү әйтә ти. Баш өсәү дә ул. Пенсия бирә бит дип әйтә ти. Ул заманда да пенсияға эше ор булдым икәнни. Шулайдыр күрәһең. Ул бию боксчылар мәндә ошо бер гәндә бер нәрсә эше. Ниңә барды булганды? Балаларын ойлама, үсеп тик йөргәндер ул. Яңғыт ҡартайғанды бахыр. Яңғыт ҡартайғанды бахыр. Дейеү йылғы бар булған. Был үҙе шул, күңеле матур булғандыр дип уйлайым инде үҙенең. Мына әйткәндә, мына бын нисек эшләнең? Виш бар инде, оғашы да бар, жебе дә бар. Мына үзебез кожаный перчатка кимәсәк тә анарга обязательно кидереп куябыз. Безнең авылда поймашы бар, специальный пойманы заказать иттек. Яғаның һәйбәтен эләктергән дейм барыбер. Ә? Yok аның мыны. Әйе. Чынлама әллә газет йөрәһеме? Специальный Франциядан заказ белән кайтартырбыз. А, был уның үйеме? Әйе. Әйләнеп торам нисек? Әйләнеп тора, әкияттәге шән. Тәпәй үзенеке, ну, механизм чак кына подшипник куелды инде. Әлеге техникада кебек подшипник, әйе. Тәгәрмәслек куйдыгыз. Әйе. Трактор тәгәрмәс. Ступица, машинаныке. Менә бу үй менә әкияттәге мактыңлаймы? Теге урманга алдыңмы, миңа артыңмы тор, яки миңа алдыңмы, урманга артыңмы? Ну, мына бик нык ачуланса орта белән баса да куя инде. Умырлы корчик, ул безнең бай, аның самовары да бар, утюгы да бар, бөтен нәрсәсе бар. Бирнәле. Мана бит, буның бөтәһе дә үзенеке борынгыса. Әйе. Безнең яңа конкурс башлана. Иң хөкемле караскылар конкурсына бәлки буны ебәрһәгез, хөкемле инде, бәлки еңеп тә куяр. Игътибар. Бай баҡса фотоконкурсы йөкмәткеһен үҙгәртә. Ярыш бер нисә номинацияла барасаҡ. Иң һөйкөмлө ҡарасҡы, иң матур баҡса, алдынғы тәжрибә. Үҙ ҡулдарығыҙ менән эшләгән ҡарасҡы эргәһендә мотлаҡ үҙегеҙ ҙә фотоға төшөп ебәрегеҙ. Иң матур баҡса номинацияһына шулай уҡ үҙ ҡулдарығыҙ менән тыуҙырған матурлыҡ ҡына дәғүә итә ала. Алдыңғы тәжрибәлә мул уңыш үҫтереү, һаҡлау, баҡсаны һуғарыу һәм башҡа ысулдар тураһындағы фотоларға мотлаҡ комментарийҙар яҙып ебәрегеҙ. Конкурста ҡатнашыу тәртибе элеккесә. Еңеүселәр тауыш биреү юлы менән билдәләнә. Был юлы тапшырыуҙы ойоштороусылар фекере лә иҫәпкә алынасаҡ. 4 турҙы ла уңышлы үткән конкурсант супер бүләккә лайыҡ буласаҡ.
Конкурс июньдән сентябрь аҙағынаса дауам итә. Кәмә инде. Һиңә киле алып бирә алманым. Һәбәткәгә аҡса етмәне. Ярай, үҙеңде яфалама. Миңә баҡсала бәүелеп утырырға эштән һуң арығас, бәүелсәк булһа, баҡсаға барырға, ҡайтырға, быйымбы булһа ла ярай. Бәлки һиңә семәрле бәхет алып бирергә. Кәрәкмәй бер нәмәлә. Дуҫтар, һеҙҙең баҡсағыҙҙа ниндәй матур ҡоролмалар бар? Яки бер кеше күрмәгән, үҙ ҡулы менән эшләгән, ноу-хау булһа, беҙ шуны күрһәтер өсөн һеҙгә осоп барып битербеҙ. Баяғы Мәсикә ябай һымаҡ һеперткелә шәп елдермәһәк тә, унан кәм булмаҫ. Эйе. Шулай, дуҫтар, баҡсабыҙ матур һәм бай булһын, ә үҙебеҙ Һау булайыҡ. Давай, ҡыланмайым, давай. Настроениены әле үҙең күтәрәһең инде, боҙҙо тик кешегә һалҡынма. Һин аяҡ салаһың. Давай, күтәрәйек.